สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามรายการ Asia Plus Wealth Gallery กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลค่ะวันนี้นะคะรายการของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการบริหารพอร์ตการลงทุนค่ะเพื่อการเติบโตอย่างมั่นคงนะคะหลายคนก็มีเป้าหมายด้านการดำเนินชีวิตหรือแม้แต่เป้าหมายในบั้นปลายจริงๆที่แตกต่างออกไปแต่ว่าสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายก็คือเรื่องของวิธีการถ้าหากเรามีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้มีประสบการณ์ที่มากพอเราย่อมอุ่นใจทั้งในวิธีการและรวมไปถึงเป้าหมายที่เราจะไปถึงถูกไหมคะกับอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่คนที่เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่อยากจะรู้กับการออกไปแสวงหาผลตอบแทนจากการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะวันนี้ทั้ง2หัวข้อน่าสนใจทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมจะได้ติดตามตลอดทั้งรายการของเราในวันนี้ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามการสัมภาษณ์พิเศษผู้บริหารสำหรับวันนี้คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการวางกลยุทธ์และก็บริหารสินทรัพย์นะคะสำหรับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็เป้าหมายในระยะยาวค่ะซึ่งเทปนี้จะค่อนข้างสเปเชียลหน่อยคำว่าสเปเชียลในที่นี้หมายถึงว่าช่วงของการสัมภาษณ์ต้องใช้ภาษาอังกฤษสัมภาษณ์ค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญนะคะเติบโตแล้วก็เกิดที่อเมริกาค่ะมีประสบการณ์ในการทำงานกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่มากว่า18ปีแล้วก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะได้ประมาณ6ปีเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเราโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าท่านก็จะนำความรู้และก็ประสบการณ์ที่มีจากต่างประเทศจากสหรัฐมาใช้เพื่อช่วยเหลือนักลงทุนคนไทยที่ต้องการอยากจะบริหารสินทรัพย์แล้วก็เพื่อความมั่งคั่งในระยะยาวค่ะซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญค่ะเพราะได้รับเกียรติจากคุณธนวัฒน์ผู้เจริญผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารสินทรัพย์ Wealth Plus จากบริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus นะคะท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะจริงๆแล้วอะค่ะเราได้ยินคำว่า Wealth Plus มาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะทราบว่าจริงๆ Wealth Plus สามารถบริหารว่าตอบโจทย์เป้าหมายระยะยาวให้กับลูกค้าได้ยังไงActually, I have heard about Wealth Plus, but can you tell me again about Wealth Plus and how Wealth Plus can support customers' sustainable wealth growth? Sure. At Wealth Plus, what we do is we help our clients manage their wealth for their long-term goals. Our wealth managers offer high net worth clients a full array of tailored solutions and services, such as wealth planning and investment management services. Through our team approach, we work to understand a client's goals and deliver personalized solutions to help meet their diverse wealth management needs. For corporate clients, we also help execute their investment strategies, manage their risk, and also help them develop plans to grow their assets. There are so many firms providing wealth this day. What distinguishes you from the other firm? That's an easy answer. It's actually the people. I have a team of very senior wealth managers who have an average of about 17 years of financial background from both domestic and international, anywhere from Singapore to the United States. Their thinking and the way they manage your funds will be totally different from anyone you've ever talked with. What have you noticed since you moved to Thailand regarding wealth? When I moved back to Thailand about 6 years ago, I realized that Thai people don't really think about the long term. They actually think about the short term. Yeah. They always ask questions to me when they find out that I work in wealth is, what kind of stock should I buy right now? Or what kind of return can I get right now? That's right. Of course, those are important questions. But before I answer those, I actually need to know what your financial goals are, what this money is going to be used for, or your investment horizon, or your risk profile. The questions they should be asking me is, I have these goals. How do I meet these goals? What we do is try to understand these goals and create a customized portfolio to meet these long-term goals using a process called asset allocation. What is asset allocation? Asset allocation is actually one of the most important investment decisions a client needs to make. It is an investment strategy that aims to balance risk versus reward by allocating a proportion of your investments into fixed income, to cash, to bonds, and to alternative investments. Each one of these classes have different risk and returns and will react differently over time. For example, we use stocks to ensure growth and to provide dividend income. It actually helps our clients participate in the overall growth of the economy. Bonds are used to preserve cash. It provides dividend income, interest income, and also predictable returns. It's also used to hedge against a slower economy. We also use cash for your immediate spending needs. And we also have alternative investments such as real estate and commodities
that help diversify a portfolio as they act differently and behave differently than the entire stock market. The reasons you want to have a combination of these securities is to provide diversification. Why is diversification important? Yes, it's very important. Diversification is an investment strategy that reduces your risk by allocating a proportion of your assets into different asset classes, into industries, different sectors, and different categories such as countries. This will help maximize the returns during different market conditions. A well-diversified portfolio, for example, might have small cap, mid cap, and large cap stocks. They'll also have stocks and bonds internationally and from different countries and different sectors. For instance, if you invested your entire portfolio in one oil stock, if oil prices dropped, your portfolio would drop tremendously. Just take a big drop. However, if you bought airline stocks and cruise ship stocks also in your portfolio, these stocks will actually offset your losses because those stocks will actually go up during times when the oil prices are dropping. The goal is to protect the overall value of your portfolio so that no one single stock or market sector takes a deep dive will affect your portfolio. Diversification can actually insulate you from market risk without reducing your returns. Imagine having pieces of the pie. Some pieces of the pie go up, while other pieces of the pie go down, depending on the market conditions. However, you will always get the average return of the market without having to have the extreme ups and downs with diversification. This actually smooths out your returns. How do you determine asset allocation? Good question. There is actually no one-size-fits-all to asset allocation. It is actually based on your risk profile, your investment horizon, and your financial goals. A general rule of thumb that people use is to take your age and subtract it from 100, and that will be the amount that actually is supposed to be used in equities. For instance, how old are you, Kun Pra? 22? 28. Oh, 28, okay. Being 28, you would take 28 from 100, and that would be 72. So theoretically, you would invest about 72% in equities, and the other 28% should be in bonds. The theory is that the younger you are, the more time that you have to weather the volatility. For example, if you're 70 years old, 100 minus 70 will be 30. You should invest 30% in stocks and 70% in bonds. As you get older and get closer to retirement age, you value safety more than actually growing your wealth. So preservation of capital is actually more important. No empirical evidence suggests that this is the best formula, but it actually emphasizes one of the most important facts of asset allocation, which is investment horizon. Okay, you got me interested in investing. So what should I do now? The first step is I have to actually assess your risk profile. The client's risk profile is actually one of the most important factors in determining asset allocation. How do you do that? We actually have a suitability test, which is a standard questionnaire that you have to take. You will have to answer some of these questions, and the questions that you answer will actually determine your risk profile rating. Some of the questions that will ask you are, how much loss can you take in your portfolio? Or if the market goes down, do you actually sell your securities or do you actually buy more? The answers you provide to this questionnaire will actually give you a risk rating from anywhere from 1 to 8. The higher your risk rating, such as 8, the more you're able to take more risk and buy stocks and commodities. However, if your risk rating is a lot lower, you're actually more suitable to buy more bonds and fixed income. While a lower number actually means that you are more suitable to buy bonds and fixed income and should actually be in more conservative instruments to preserve your capital. Now you have my risk profile. What's next? The next step is actually to find out what your financial goals are and your investment horizon. In other words, what is this money going to be used for? For instance, if this money is going to be used for retirement and you're not going to use this money for, let's say, 30 years, then you should be able to take more risk and buy more equities because you have more time to weather the volatility. However, if you need this money actually to pay off a debt or actually to pay for a child's education within the next few years, you probably should be in more conservative instruments such as bonds or fixed income securities, as they will preserve the capital for you. For these investors, the utmost priority is to make sure that these funds are available at a specific time, and they can't wait for the market to actually to move back up. The underlying principle of asset allocation is the older you get, the less risk you should take. After you retire, you may actually have to depend on your savings as your only source of income. It follows that you should actually invest more conservatively, as this is a crucial time in your life.
After gathering all the information, our wealth managers will determine the required rate of return based on your risk tolerance and time horizon to see if it meets your financial goals. Helping you reach your goals is more than just focusing on stocks and beating a benchmark. What we actually do is goal-based investing, and we look ahead and work backwards. For instance, if you plan to retire in 30 years, what I would like to know is, for instance, how much money do you want when you retire? Let's say you want $100,000 a month. Do you have any cash outlays for a new car, child's education, or purchasing a new home? How much money do you have now, and how much do you plan to put in every year? From there, I will work backwards to see what kind of rate of return we can get from your risk profile to see if we can accomplish your goals. If we are not able to meet those goals, we'll either have to adjust your goals, for instance, maybe lowering it from $100,000 to maybe $80,000 after you retire. Or maybe actually instead of buying that new car in 10 years, we might buy it in 15 years. After a financial plan is developed, our wealth managers will begin a customized portfolio encompassing equities diversified in different countries from China to the United States, bonds from domestic and international, and alternative investments such as real estate and structured products. One of the biggest advantages we have over our other competitors is that we can completely diversify your portfolio, as we have an open platform in terms of mutual funds, where we provide access to pretty much every mutual fund company in Thailand. So I will choose the best fund in Thailand, not just the best fund that my company underwrites. We also have access to both stocks and bonds internationally, so you can buy stocks directly from the United States to Hong Kong. Next, my team of senior wealth managers will monitor your portfolio and meet regularly with you to update your goals, review, and rebalance your portfolio to make sure you are still on track to meet your financial goals. Wow, this is really beneficial for individuals who need help in reaching their goals. So, can you help only individuals? We actually help manage money for corporations also. When I was in the United States, I used to invest money for the largest corporations in the world that over billions of dollars. Similar to companies overseas, companies in Thailand also emphasize the priority of safety of principal, liquidity, and then yield. We stress safety of principal because this is the money that corporations use to pay suppliers and employees and cannot take a loss. What product can corporation go into? Because corporations are conservative, typically it would be money market funds and bonds. Money market funds are funds that buy bonds, BEs, and deposits, and usually provide liquidity of T+1. Does it mean I can get my money the next day? Yes, that means as long as you let me know before 3 p.m. today, I can have your funds back to your savings account the next day. What kind of the return can I get? Right now, our best money market funds are paying between 2 and 2.5%. Corporations can also go into term funds, paying 1.6 to 1.8% for 3 to 6 months, or actually go into bonds directly, going anywhere from 2.5% to 6%, depending on the rating. This is a lot better than leaving funds in a bank account getting 1 to 1.5%. Because corporations have such large excess cash, even 50 to 60 extra basis points return adds up to a lot. Seems like individuals and corporations can benefit a lot that having you manage their money. Anything else that you can offer? With Wealth Plus, we provide complete wealth management services. For the client who doesn't have the time to be involved in the decision-making of managing their funds, we also provide private funds for these clients. Here, a client will hand over money to be managed, and our portfolio managers will actually manage the funds for them, following their investment guidelines. This is done on a discretionary basis, so the fund manager will actually buy and sell the stocks without having to get approval from the clients. The benefit of this is that if some bad news comes out in the market, or good news, the portfolio manager can sell the stock or buy the stock right away instead of trying to call the client to get approval to sell a particular stock. Also, because the portfolio managers are constantly watching the market and are always visiting these companies, they have more up-to-date information and time to make investments based on their research compared to a typical investor. In addition to giving advice for investments, we also have special seminars for our clients, from learning technical analysis to inheritance planning. During these seminars, clients are able to get together, share investment ideas among investor groups. In terms of alternative investments, we also have access to real estate, such as condos, not only in Thailand, but overseas, such as in England. Our goal in wealth is to make sure our clients meet their long-term goals so they can focus on what is important to them, such as their business and their families.
Or if I have more questions, can I contact you? Absolutely. You can call me anytime. Okay, so today, so thank you very much for joining us and for your insight, information about Wealth Plus, and also I really know how to make our in my lifetime goal of investment. So thank you very much คุณธนวัฒน์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการของเราวันนี้และยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมค่ะก็สามารถติดต่อไปได้นะคะที่ฝ่ายบริหารสินทรัพย์ Wealth Plus ของบริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะและช่วงหน้าสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่อยากจะไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศห้ามพลาดค่ะเพราะว่ามีข้อมูลดีๆในเรื่องนี้มาฝากกันด้วยพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเพิ่มเติมกันค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการประจำวันนี้ค่ะสำหรับมือใหม่นะคะที่เคยฟังคำแนะนำเรื่องการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศไปแล้วแต่ยังรู้สึกว่ากล้ากลัวๆแล้วก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะวันนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญจาก Asset Plus นะคะก็มีคำแนะนำแล้วก็น่าจะมาให้ความมั่นใจกับเรื่องการไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศได้เป็นอย่างดีเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ท่านพร้อมแล้วนะคะไปติดตามฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะจากที่เคยให้คำแนะนำไว้นะครับกับทีมลงทุนปี 2017 ในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับก็มีนักลงทุนอาจจะเกิดความสงสัยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยทีมลงทุนจะเป็นอย่างไรนะครับปีนี้ที่เราแนะนำไว้เนี่ยก็มีกลุ่มธนาคารพาณิชย์สหรัฐกลุ่มอีคอมเมิร์ซและกลุ่มเทคโนโลยีนะครับในปีหน้าเนี่ยทีมก็น่าจะยังคงเป็นคล้ายๆเดิมก็คือธนาคารพาณิชย์สหรัฐอีคอมเมิร์ซและเทคโนโลยีแต่สำหรับเทคโนโลยีเนี่ยอยากให้เน้นหนักไปที่บริษัทที่มีธุรกิจเกี่ยวกับทำชิป AI Artificial Intelligence นะครับรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งทุกๆวันนี้จะเห็นว่าหลายบริษัทเนี่ยเข้ามาแบ่ง Market Share หรือว่าเป็นผู้เล่นรายใหม่ในธุรกิจเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิป AI หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงรถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองหรือว่า Self Driving Vehicle นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทีมที่น่าลงทุนในปีหน้าอีกอันนึงก็คือตลาดเวียดนามนะครับตลาดเวียดนามเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจของเวียดนามไม่ว่าจะเป็น GDP หรือว่าการส่งออกอะไรเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เวียดนามเนี่ยได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั่วโลกทาง Asia Plus ของเราก็เล็งเห็นถึงจุดนี้นะครับเราจึงพร้อมที่จะเปิดบริการลงทุนในตลาดทรัพย์เวียดนามในต้นไตรมาสที่1ปีหน้าซึ่งจะมีบริการทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับสำหรับนักลงทุนที่ยังกล้ากลัวในการที่จะเริ่มต้นลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศก็อาจจะมีคำถามว่าจะเริ่มต้นได้ยังไงต้องศึกษาข้อมูลจากทางไหนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือจากต่างประเทศผมยกตัวอย่างนะครับเช่นเว็บไซต์ Bloomberg CNBC แล้วก็ Reuters เพื่อที่จะได้ข้อมูลยิงตรงมาจากต่างประเทศนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเราสนใจที่จะเข้าไปลงทุนในตลาดหรือว่าในประเทศไหนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาเป็นพื้นฐานเลยก็คือ GDP inflation rate หรือว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลของตลาดนั้นๆรวมถึงอัตราการว่างงานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนผมยกตัวอย่างเช่นอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับเราจะเห็นว่าตัวเลข GDP inflation rate หรือว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับรวมถึง unemployment rate หรือว่าอัตราการว่างงานเนี่ยที่ผ่านมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทยอยฟื้นตัวแล้วก็ถึงจุดที่เรียกว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของตลาดที่น่าสนใจเข้าไปลงทุนก็คือหนึ่งในนั้นก็คือตลาดสหรัฐอเมริกาดังกล่าวนะครับส่วนใครนะครับที่เลือกตลาดได้แล้วก็อยากจะไปลงหุ้นรายตัวนะครับการพิจารณาหุ้นรายตัวเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับเริ่มต้นได้จากการเข้าไปดูว่าบริษัทหรือว่าหลักทรัพย์ตัวไหนเนี่ยที่น่าสนใจเข้าไปลงทุนไม่ว่าจะพิจารณาจากลักษณะของธุรกิจนะครับ business model รวมถึงผลประกอบการซึ่งก็ต้องเป็นผลประกอบการที่เติบโตรวมถึงมีแผนงานธุรกิจที่ยั่งยืนแล้วก็เติบโตได้ในอนาคตนะครับนอกจากนั้นก็จะมี ratio ต่างๆที่ต้องศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็น PE Price to book ratio หรือแม้แต่ ROE นะครับเพื่อที่จะได้รู้ถึงราคาหุ้นและอัตราการเติบโตของธุรกิจนั้นๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมพิจารณาถึงสภาพคล่องในการซื้อขายที่หลักทรัพย์นั้นๆเนี่ยซื้อขายอยู่ในกระดานหุ้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสภาพคล่องน้อยเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้การซื้อขายเนี่ยยากลำบากหรือว่าซื้อขายไม่ได้เป็นต้นครับสำหรับนักลงทุนที่พอจะรับความเสี่ยงได้สูงนะครับก็สามารถเริ่มลงทุนในการลงทุนในหุ้นรายตัวตามธีมที่แนะนำไว้นะครับสำหรับนักลงทุนหรือว่าใครที่ยังรับความเสี่ยงได้น้อยหรือว่าเป็นมือใหม่นะครับเราก็แนะนำ Product ประเภท Structure Note ซึ่งได้แก่ตัว Equity Link Note หรือว่า ELN และตัว Fixed Coupon Note หรือว่า FCN ซึ่ง Asia Plus ของเราก็มีบริการดังกล่าวนะครับ
ถ้าหากยังมีนักลงทุนท่านใดนะครับยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ฝ่ายการตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศของบล.เอเซของเรานะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์พร้อมให้คำแนะนำดีๆกับท่านอยู่เสมอครับเป็นไงกันบ้างคะผู้ชมคะวันนี้อย่างประสบภาพเองรู้สึกอินเตอร์ขึ้นมาเลยนะได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ที่สำคัญได้รู้ถึงข้อมูลการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศค่ะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ใครหลายคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอย่าลืมค่ะติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา 11:00 นถึง 11:30 นแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแพรและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะหลายคนเชื่อว่าความฝันเป็นได้เพียงแค่ความฝันแต่นี่คือเรื่องจริงในชีวิตผมเพราะผมมีสิ่งที่ทำให้มองเห็นอนาคตเป็นทิศทางสัญญาณและกระแสการเงินของโลกใบนี้ด้วยมุมมองที่แหลมคมแม่นยำวิเคราะห์ทั่วทุกมุมโลกของทีมงานมืออาชีพตอบโจทย์ทุกเรื่องของการลงทุนและที่สำคัญทุกการตัดสินใจของผมเกิดขึ้นได้ทันที Stay on top of the market and trade anytime anywhere ASP Smart